Pemirsa, objek wisata Tanah Lot Tabanan akéh karauhin wisatawan lokal wiadin mancanegara ring rahina libur Natal saha libur sekolah. Akéhnyané pangrauh wisatawan puniki majanten mawasana becik majeng para jasa dokumentasi foto sané wénten ring wewidangan Tanah Lot. Pakantenan wisata Tanah Lot Tabanan ring kalih rahina sasampun libur Natal sampun kausekin olih pangunjung daweg galah semeng. Para pangunjung akéhan saking wisatawan lokal sajebag Nusantara. Duaning punika, wisata puniki taler akéh karauhin olih wisatawan mancanegara. Tiosan punika libur Natal rauh mangkin taler pinaka libur sekolah. Napi malih akéh sekolah sané nyarengang para sisiaipun antuk studi tur ka Bali. Pamidabdab antuk mastikayang katreptian wewidangan wisata majeng para pangunjung sampun kasiagayang para petugas keamanan ring wewidangan pasisi, sangkaning ombak kantun ageng. Pakantenan ring genah wisata Tanah Lot dahat ngulangunin manah para pangunjung, nabdabin akéh sané jagi ngamargiang swafoto utawi nganggén jasa dokumentasi foto Tanah Lot. Kawéntenan dasan fotografer daweg galah semeng sampun siaga irika. Silih tunggil fotografer Tanah Lot Wayan Diasnawa maosang, yéning sarahinaipun sida ngadol kantos 10 foto. Nanging ring rahina liburan sakadi Natal miwah liburan sekolah, dané maosang sida ngadol foto 20 kantos 30 foto rahina. Pangarga siki foto inggih punika 15 kantos 20 tali rupiah. Nénten wantah majeng para jasa foto, panincapan pangrauh wisatawan lokal miwah mancanegara ring genah wisata Tanah Lot, taler mawasana becik majeng pedagang keliling, pedagang pelalianan, pedagang oleh-oleh miwah souvenir sakadi busana saha aksesoris khas Bali ring genah ngranjing Pura Tanah Lot. Dalam sehari biasanya berapa Bapak dapat penghasilan? Itu sih tergantung, tergantung ya. Ya, kalau musim sepi antara 10, 15 lembar. Ya, kalau musim ramai gitu ya, adalah dengan lebih sekitar 20. Ya, tapi tergantung juga. Ya, ya. Nggak mesti. Ari Wiratmaja, Bali.